Merhabalar efendim, bugün sizlerle iPhone cihazımızın zil sesini nasıl değiştiririz? Onu anlatacağım. Ben herkesin şu iOS'in zil sesleriyle telefonu kullanmalarından çok sıkıldım. Hani açılın artık ya, açılın. Farklı bir zil sesi kullanın, bir değişik bir jenerasyon olsun. Her neyse, şimdi bunu bir kenara bırakıyorum ve sıkça sorulan sorulardan bir tanesini cevaplayacağım. Cihazımız garanti dışı kalır mı ve bu işlem jailbreak'e girer mi? Hayır efendim, cihazımız jailbreak'e girmez ve garanti dışı kalmaz. Garantisi devam edecektir. Çünkü kendim de denedim. Zil sesini değiştirmişken telefonumu garantiye götürdüğümde hiçbir problem olmadı. Sıfırını verdiler. Yani bu konuda içiniz de ukde kalmasın. Yani bu videoda bu soru cevaplamamın nedeni videonun zaten asıl amacı cevapları bulmak. Şimdi yavaş yavaş geçelim şu iTunes üzerinde işlemleri yapmaya. iTunes'a geçmek için ilk önce bir parça seçmeniz lazım. Parçayı seçtikten sonra iTunes'a sürükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ben bir YouTube'un lisansladığı bir parçayı deniyorum. Çünkü bir telif hakkı problemi çıkmasın. Yalnız albüme değil, parçaya sağ tıklamanız ve bilgi vermeniz gerekiyor. Şimdi seçeneklerden gördüğünüz gibi ben daha önce işaretlemiştim, onları kaldırdım. Deneme başladı. Benim parçam 9. saniyede başlıyor, sevdiğim bölüm. Sizin de dinleyerek analiz yapmanız lazım. Ve 40 saniye kuralı olduğunu unutmayın. 40 saniye olabiliyor en fazla bir zil sesi. Bunu göz önünde bulundurun. Ben de 49 yaptım en fazla şekilde, en iyi şekilde yararlanabilmek için. Ve 49 yaptım. Şimdi tamam diyorum. Ha, bu arada 42-43 saniye olursa ne oluyor? Hiç denemedim vallahi. Yalan olmasın. AC sürümünü yarat diyeceğiz. Artık bundan sonrası Finder veya Windows gezgininde yapacağımız işlemler. Şimdi iTunes'a girdik. Burada bir klasör var. Bu klasörde ne yapacağız? YouTube'un giriyoruz. Ya, albüm ve sanatçı ismi çok değişken, o yüzden bence o iTunes Medya'ya geldikten sonra parçanın adını yazarak aratmanız, öyle bulmanız. Sizde şu dosya formatı gözükmeyebilir. Bunu nasıl çözeceğiz? Denetim masasına dosya yazacağız ve göster gizle olayına girip burada bir tik olacak sizde, bilinen dosya uzantılarını gizle diye. O tiki kaldırıp tamam demeniz gerekiyor. Bundan sonra artık dosya formatlarını görüp değiştirebileceğiz. Şimdi dosyamızın formatı M4A. Bunu M4R yapacağız. Yani sonundaki A'yı R'ye çevireceğiz. Buna tamam diyeceğiz. Ve bunu iTunes'a sürüklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda sürüklemedim. Sürükledikten sonra böyle bir şey gelmiyor ekrana. Hani böyle bir şey göremiyorsunuz. Sizin direkt yapmanız gereken zil tonlarına girip kontrol etmek. Buraya gelmediyse bilin ki ya dosya formatını yanlış yaptınız ya da zil sesinin uzunluğu 40 saniye geçmiş olabilir. Bunlara bir kontrol edebilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken iPhone'umuzu takıp oradan da ses tonlarına girmek. En altta aygıtında bölümünde oluyor genellikle. Ekleden yaptığımız zil sesini sürüklememiz gerekiyor. Sürükledikten sonra bitti diyeceğiz ve eş zamanlıya geçeceğiz. Ben şu an yedeklemeyi geçeceğim. Yedekleme yapıyor ama siz güvenlik amaçlı olsun diyorsanız, ki ben denedim hiçbir şey olmuyor, gene de yedeğini alabilirsiniz. Şimdi yazsın, iPhone'umuzdan bir kontrol edelim bakalım gelmiş mi gelmemiş mi. Şu an yazıldı gözüküyor. Bakalım iPhone'umuzdan var mı? Zil tonuna girdik. Evet. Timepiece burada gelmiş. Gördüğünüz gibi parçamızı ekledik buraya. Aslında çok basit bir işlem. Eliniz alıştıktan sonra gerisini yapmak çok kolay olacak. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım bir faydam dokunmuştur bilmeyen arkadaşlarıma. Ve kanalıma abone olabilirsiniz. En yeni haberleri siz alabilirsiniz. Gerçekten sizlere minnettarım. İyi günler.